Molonga, molonga nu da sekanti Molonga, molonga, molonga nu da sku. Salve família! Clesmar Punga MC, Pícaros Pica! Antes di nu começa vídeo família, escreve na canal, comenta, compartilha e deixa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Sima bu sabe, Pícaros Pica nunca ka ta decepciona família. Hoje nu sem fala sobre kel novo música ki MC Tranka Fulha acaba di lança, um afrobeat dentro ku William KS família. Família, ami sa speraba más di kes son la. Son txoba molonga. Fla, ô molonga é kuzê? Molonga, momo ki molonga? Undi ki mo bai? Modi ki molonga? Fogo pá, tranka fulha. Bo tudu dia bu sa ta disepsiona algen, tranka fulha. Ami sa ta speraba kel múzika la ku tantu publisidadi, ku tantu mural di múzika molonga pa múzika ben disepsiona algen. Tranka fulha sério Tranka fulha últimos tempo tinhas tinha tinhas lançado bons música mas de gosi pa frente ah tás a faltar alguma coisa tás a faltar Tranka fulha bo ata kaba ku bu carreira poku poku bu lança ramedi kornu pega xuxadera Gosi sta ben da mo longa bu atxa ma kes sta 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 kuza ki mo ki mo sta longa gosi pesoas kre kriatividadi kre odja flow di verdadi beat beat fla rabulisu mas ki musika mas ki letra mo longa kuze ki mo longa mo longa ka mo mo longa beat mo longa mo longa mo da clip gosi sta bunitu go ma son letra nha mano abo son la nhos grava na rapaz amador. Fogo pá. Família dexa-m fla-s un kuza agora. MC Tranka Fulha éra un MC ki undi ki baba ta dexá pesoas ta fala del. Pamodi undi ki el bai el ta fazia ses lokura. Tudu lokura ki MC Tranka Fulha ta fazeba na palku, na tudu kau, kel-la ki ta txomaba algen más atenson. MC Tranka, nu staba ki ki entrada ki tudu algen staba kel óra eufóriku pa odja ki entrada ki MC Tranka fulha sa fai na palku. MC Tranka Fulha dja kaba ku entrada na palku, ka sa entra nun spetaklu mas. MC Tranka Fulha e lansa un son ki fla, Ruspeta Tranka, e gosi genti dja pasa ta ta ruspetau, ma bo gosi genti dja di sa ta disruspetau pamo djo ben lansa un musika mo longa, mo xuxadera. Tranka fulha na modi, tranka fulha na modi, na modi, mo longa tranka fulha. Família, é ka nada kontra kada ken ku si trabadju. Ami nha livri nha opinion tanbe N ten ki da. Ami N sa ba obi múzika di tranka fulha ki txoma molonga. Ki múzika kuazi nada N ka intende. Kuzê ki molonga? Molonga bloku, ah molonga bloku, molonga kel-li, longa masa, longa kel-li, longa kel otu. Mano, rapaz, nda fez un kuza agora. Rapaz, ok, ta ka nho fadiga no, rapaz. Ka nho fadiga, ka nhos fadiga. Nhos trabadja, pausa, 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 pausa. Nhos kumesa ta traze. Nhos odja Kondizela. A Kondizela dja staba ta faze bon múzika, dja staba ta traze bon son. Ka mutu bon go, ka mutu bon. Sen desmerese trabadju di ningen. Ka mutu bon, ma gaju dja kumesa ka toma ton. Gaju dja kumesa toma ton, dja kumesa trabadja, kumesa trabadja. Kumesa evolui. Pregu pregu bon artista ta da si pa dodu ma é bon artista ta fazi bons musica ultimo son ke lansa ku 3000 kilu ka mutu bon ba si sa ta bai sa pasa tartaruga sa ta bai mas tranka fulha poi te bomba pamodi kel musica ma longa di tranka fulha podi te bomba pamodi tranka fulha ma kel musica li nha manu. Nha manu, dexa dizeja mesmu a serio. Tranka fulha, des viaji pa bu disepsiona bu fan go. Tudu algen sa ta partilha molonga, molonga, kuze ki molonga? Sa ta partilha pamodi MC Tranka Fulha. Oi, clipe sa bon roteiro sa basofu, molonga na ginásio, na keli, na kelotu, ma letra ke bon, nada, nada. Mo nha brother txeu fla pungu bu kue música ki ku ki tranka fulha sa lansa música mo lixo tranka fulha sa ta straga si carreira família nhos ki ta sta na redor di tranka fulha nho ta tranka fulha conselho di zimola pe ka gasta dinheiro na fla kes música la pe panha un alguém bom na fla letra ke pa bende letra pe canta kes ta canta mo longa. Ka pensa vida ken ke txiga porku grem na ka ta kabesa bon tranka fulha es ta bon di tiatu gosi bu ten ki ta fai musika dretu su fai musika dretu bu ta fai ma fai musika dretu gosi bu ten ki ta fai musika dretu bon musika bon flow bon sena pa senas bomba. Bo merkadu dja bu tene, tudu algen sabe ma bo é tranka fulha. Ó ki bu sa ta lansa un múzika, tudu algen ta ka ta spera, ah, bu kusé ki tranka fulha sta lansa e más un hit. Go bu ta bu ta da ku mô longa. Bo ka klama kel nhos ka ten ruspetu pa algen propi mo. Xii. Ami N bai fla ma Xen bai má di ki si bo sinon N ta fla má txeu N sai ma si fans ta ben ataka-m li na komentáriu pamó N fla ma molonga di tranka fulha ka bali E bali pamó algen sa ta odja Tranka fulha brinkadera a parti go má Nha manu N fla un kuza klaru go dja ben dentu ra má Nha manu N fla ka fadiga no nha manu Lansa un múzika di kada bes Sen fadiga Bu ta ben lansa un múzika molonga Família N ta poi kes vídiu ta pasa Nhos ta odja múzika Ami N ka intendi nada kuzê ki brodas kanta So beat ki ta fla rabulisu Família Ti prósimu vídiu Nu ta kontra pa li Tranka Fulha dja kaba ku se karera Tudu koki N bai algen sa fla Pum bo Tranka Fulha sta kaba ku se karera tudu dia. Ta das ki e ben lansa molonga, e lansa vira jogo, bom som. E lansa ruspetu ku Vanessa, ku kel, kel, kel otu, bom som. Gosi ta lansa molonga, na tranka fulha modi, tranka fulha modi, es sta bom di komédia tranka fulha. Se é pa tiatru nu ta bai artolas. Fui! Ti prósimu vídiu família. Kel nhos manda pun MC, pika rus pika, nhos sabi kual é. Nunka nu ta disepsiona. Nhos ke fã di Tranka Fulha, nhos bai la na se komentáriu, nhos fla pe para ku se nóia li, pe lansa un múzika dretu pa oi, nu sta kansadu. Nos vida ka txiga porku nau. Unga krese txeu nau, kes batakeru. Unga krese txeu.